Mapya nga dumog. Bahad ni Damag. Mabuting Balita, 1143, DZMR, Missions Radio. Itiag da mga oras tayo kakabsat. Alas 5:52 itiag sapa. Anyan nga rakurak sakti. May sangan alam-ak nga agsapa iti Miyerkules kakabsat. May ka-25 iti mabilang tatat ikablao ko. Tunggal may sa kada kayong adan na nga naka-tune in dito live streaming kang Ronald na siyempre dagiti kakabsat nga adan kanagisibsiba iti radyo da agraman dagiti nakakukot pailaan nakakukot ngem nakariingdan madaydayaw iti apo well agyaman tayo iti dating agsapa iti pigsamang paay iti Dios itunggal may sa kadatayo ket dagiti ko mga pigsamanen nga intay na urnong kabayatan ti pannaturog tayo ket gamitin tayo para iti dayaw ken Gloriana kabsat. At yung binigat ng programa tayo tiyagsapan at kontinam na mamaripod Lunes, aging ganay ti Biyernes, iti dating stasyon 1143 DZMR Santiago City. Dinarag sa kamangkabkablao kada kayo ti Aldao, iti Miyerkules Lawrence Salazar.
Alawen kakabsat, agyaman tayo. Iti day tamanen nga kanta, manipo di album ti nga parabor mo apo. Si papanunot ni Jesus ken ka. Amen. Aya isong hamo nga panunutan, nga nakapan panunutan. Anyaman nga aramidem, anyaman nga ayan mo iti day nga lugar, anyaman ti kasasaan mo, anyaman ti kaririknam, karga day ta pusom si papanunot ni Jesus ken ka ayat nga kabsat. Well, iti libro iti Pilipos kapitulo 3 bersikulo 7 aging gana iti 16 iso ti intay pagadalan Philippians chapter 3 verse 7 to 16 kunana. Ngem dagiti amin nga inbilang ko agunguna mabigbig ko itan nga awan pateg na agapuken Kristo. When ibilang ko amin apukaw tapno magunod ko iti napatpateg nga isu iti panakaammo ken ni Kristo Jesus nga apok gapuken kuana. Binaybay akon iti amin a masansan idi nga aramidet imbiling ko amin aminan ida akasrugit tapno kas kunada magunod ko ni Kristo. Ket awan iti pagkurangan iti panaki kay saken kuana. Awanen iti bukod ko a kinalinteg. Wen iti kinalinteg a magunod babaen iti panagtungpal iti linteg. Adda wenno adda kanyakon iti kinalinteg a magunod babaen iti pamati ken Kristo. Wen iti kinalinteg nga agtaud iti Dios ken maibatay iti pamati. Tila tari kagayak isu iti panakaammo ken ni Kristo iti panakapadas ko iti panakabalin iti panagungar na iti panakipag sagabak ken kuana ken iti panagbalin ko akas ken kuana iti ipapatay na. Kunana ni Jesus, kuna ni Jesus. Okay, graban kakabsat iti Matthew chapter Marcos chapter 8 verse 34 kunana. Iti tarigagay asumur iti tarigagay kunana asumur kanyak kinunana masapol at alikodan na iti bagina ibaklay na iti cross na ket suruten na. Madaydayaw iti apo kakabsat kadagiti nga sa sauna nga intay binasa manen iti dayti nga aldaw. Dua nga bersikulo kakabsat intay pagadalan iti dayti nga gundaway. Okay? Kuna na tinalikodam amin nga karbengam, talikodam amin nga kalintigam. Dayta kakabsat iti maysa nga kadaywan wenno normal nga na Kristiyanuan nga panagbiag. Nan anay nga panagruknoy iti Dios. Madaydayaw iti Dios. Aya, no addaman kakabsat iti maysa nga nabiyag. Aya, iti kadaywan nga na Kristiyanuan nga panagbiag awan sa bali no dinhi Apostol Pablo kakabsat. Iti tao nga nangisurat iti almost half half book of the New Testament kakabsat nang ipaay na Apostol Pablo iti naduma-duma nga wagas nga pakakitaan iti panakaadda kakabsat iti kadaywan nga biag kadagiti namati. Apa iti ba isuna iti talaga kang runaan wenno adda iti karapatan na nga mangipaay kada tayo gapot dagiti nga banag ket napadasan da iti panagbiag na. Aya idin the first encounter na kini Apo Dios ken idihan na pay nga ammo ni Apo Dios. Ayan, no kaya tayo nga talaga nga pudpudno nga agserbi ti Apo ibilang tayo nga kunana binasa tayo ibilang tayo nga ibilang na nga amin nga napateg awan ken kuana. Ibilang na amin nga awan ti pateg na. Ayan, manipod ti binasa tayo kakabsat makita tayo iti verse 7 ken 8 nga mamitlo nga insurat ti Apostol Pablo iti sao nga awan pateg na napukaw useless. Aya ni Apostol Pablo kinunana dagiti banbanag nga amok nga magunod ko nga gungunak adun iti naramid ko king Kristo ngem na discover ko kuno na natakwatak nga awan gayam pateg na amin dagitoy awan iti mamaay na amin dagitoy. Iti sao nga napukaw kakabsat manipod iti binasa tayo mabalin nga ilawlawag nga kas iti maysa nga bangka nga adda nga suwangsango iti napigsa nga daluyon gapo iti napigsa nga bagyo. Tapno maaddaan iti namnama dagiti nga tattao iti dayta nga bangka ay katalaga nga masapol nga ipurwak da ibeling da. Aya dagiti banbanag nga mangpadpadagsen kadagitoy nga bangka. Dagitoy nga banbanag nga ipurpurwak da. Aya kunaan tayo nga kas ken Apostol Pablo mutlaeng awan mamaay na. Awan mamaay da awan iti serserbida. Ni Apostol Pablo kunana dagitoy nga banbanag baybay akon. Nagbalinak nga napalangguad gapo kadagitoy awan dagitoy nga wenno awan dagitoy itinamnamak ket ita amokon nga pukaw amin para kanyak dagitoy. Ket kinunanapay saan laeng nga kasta ngem ibilang ko iti amin a pukaw tapno magunod ko iti napatpateg nga isu iti panakaammo ken ni Kristo Jesus nga Apo. Anya pay kakabsat no talagang desidido ka no pudpudno
Day ta puso nga sumurot kini Apo tayong Jesucristo, siyempre tarigagayan pa nga amu iti uneg na lawlawa ni Apo tayong Jesus. Iti verse 10 kuna ni Apostol Pablo, iti lat tarigagayak kuna na isu iti pannakaamok kini Kristo. Ket nga maamu na Jesus personally, ken mapadasan na iti biag nga iti kinasya asino iti Dios. Para kini Apostol Pablo, addang napnatnon isu na iti pannakaammo maipapan kini Jesus. Napanday isu na kadagiti nalalaing nga manursuro. Nasursuruan isu na ni Gamaliel, amo tayo ni Gamaliel no kitaan tayo kakabsat may sa kalaingan nga maestro daytoy. May sa katanukan ken kalaingan nga manursuro iti dayta nga tiempo. Adu ti ammo ni Apostol Pablo maipapan iti Biblia. Lagado ti ammo na maipapan kini Jesus, ammo na ti maipapan. Wenno nagadal isu na maipapan iti theology. Adu ti ammo na maipapan kini Kristo. Ngem maisang aldaw na ammo na iti Dios. Anya ti na-discover na? Awan pulos ti ammo na maipapan iti Dios. Iti kinaado iti adal na, kinaado iti pannakaammo na, saan na pay gayam nga ammo ni non siya asino iti Dios. Iti daytoy nga kapadasan na iti Dios, kaya't na nga mamamupay iti nanuneg na lawlawa, maipapan iti Dios. Anya kad iti kapatgan kakabsat nga maamuan tayo, kas agbibiyag tayo. Awan sa bali, no iti mamamu tayo, iti namarswa tayo. Iti Dios nga nang parso kanya, ken itunggal may sa kada tayo. Nga idaydaya nga idaydayaw dagiti dadduma, idaydayaw tayo. Isong agtatarigagay nga makadua. Makadua na kasaan laeng nga ita nga agbibiyag ka diti daga ngem iti agnanayon kakabsat. Agtaeng ka ken kuana. Awan sa bali no dini iti Dios kakabsat. Awan ti sa bali nga tarigagay ni apostol ni Apostol Pablo nga mamamu pay tinaun-uneg no di iti Dios nga pagserserbian tayo. No kaya't mo nga mamamu iti Dios, daytaket agnanayon kabsat nga kapadasan. Isu iti nakakaskas daong nga Dios. Isu naket naisingsingayan nga Dios. Isu naket datdatlag ket tarigagayan iti Dios nga ammo tayo isuna. Amen. Kasatno kaado out of 10. 1 to 10 mano wenno anya nga number wenno kasatno kaado. Wenno iti pagkaammom kini Apo tayong Jesucristo. Number 1, 2, 3, 4, 5. Ni Apo Diyos lati makaamuda. Ngem sapay ko makakabsat tarigagayan tayo nga ammo iti Dios tayo iti naununeg ken nalawlawa pay kakabsat. Kasatno. Basahin tayo ti sao ti Apo. Iti pudpud no kakabsat nga sumursurot ken Jesus. Siyempre haan laeng ibati na no diket di ibati na dagiti haan nga bidigiti banbanag nga haan nga awan tinamnamanak si binasa tayo kakabsat. Surutan tayo nga addaan iti biyag nga baro. Wenno napabaro nga biyag. In Efeso chapter 1 verse 18 ken 19, ibagbaga ni Apostol Pablo kadagiti namati iti Efeso no anya iti kanayon nga karkararag da kadakwada. Ikarkararag da nga malukatan dagiti matmatada. Tapno mamamuanda iti kinabaknang dagiti nakakaskas daaw nga bendisyon ing karina kadagiti tattao na kinaindaklan nga kababalin nga agtrabaho kada tayo anamati. Nagbalin ka Kristiyano kakabsat, babaen iti panangawat mo akas personal savior mo ni Apo tayo nga Jesus. Pinakawan na dagiti naglabas nga basol mo ket nagbalin nga Apo dita biag mo. Ket iti Biblia saritaan na nga dayta nga pannakabalin nga adda kini Jesus. Mamakawan kadagiti basbasol tayo isumot laeng iti pannakabalin nga namagungar ken kuana manipod ken patay. Ket nagungar manen nga isung agnanaed ken kamadaydayaw iti Apo. Agyaman tayo ta iti Dios nga pagserserbian tayo na tayo nagungar. Adda dagiti dadduma nga datay da Dios dat ket hanga nagungaren. Only Jesus. Ni Apo Jesus laeng kakabsat iti nagungar manipod iti patay. Addang agtrabaho iti biag mo kabsat. Addang agtrabaho iti biag ko. Dayta nga bilig iti Dios isumot laeng tinangaramid kada tayo nga agbiag iti baro nga biag madaydayaw iti Apo. Nupudpudno nga sumursurot ka ken Jesus saan mo nga kabailan iti agbiag kas iti dati nga wagas nga panagbiag mo. Panunutom kabsat iti nakristyanuan nga panagbiag saan laeng nga napasayaat nga biag. Saan laeng nga naaddaan iti improve life na kunatay kakabsat no diket ti anay nabalbaliwan nga biag, it is entirely different life. Haan laeng nga partial kakabsat kun nagkaron no iti panagbalbaliw
wano ay mamati akje instant kin gradual nga panagbalbaliw kakabsat ket manungbot katawon mo nga Kristiyanon ang matlaangan iti makita di sa panagbiag mo. Kaya hamot nga mabaling nga gradual 20 years kan. Kaya baka kun basta ni Apo basta kabsat han nga interesado iti Apo iti kagudwa nga panagserbi. Ni Apo Dios deserve na iti 101% nga panangipaay tayo kadag iti bibiyag da. Kano daduma adda iti ang masungsumbatan dagiti kararag tayo, dagiti tarigagay tayo, un at half mutla ang itid tayo, ipapaay tayo iti Apo. Kanya kumano itid tayo amin. Amot mapukaw kada tayo. Dakdakkel iti mapukaw kada tayo. Into no agdadoubt tayo, no agdadwa tayo. Dakkel ti mapukaw kada tayo. Into no hantay yung itid amin. Iti full hindi Apo Dios. Kung nagkaroon ka kapsat, padasin nyo. Hala nga padasin. No, na itidyo, ma-enjoy yung itibiyag ka kapsat. To the fullest nga kung nagkaroon into no, impaay tayo, nga si bubuo tibiyag tayo, kiniapo tayo ng Iso Kristo. Ipaayan na tayo, itibilag iti Diyos nga agbyag, iti baro nga biyag. Kung na nagkaroon tayo may isang manurat, saan nga imay ni Jesus, tapos tikas na aramay din na dagiti nadakas ng tattao nga nasayaat. Ya, imay, tapos agbyag dagiti tattao nga natay. Kapsat, saan nga dumting iti Diyos na biyag mo, gapot takayat na dagiti makikita na keng ka. Digit di, no siya asino ka. At dagiti tattaong kayat da nga pasaya atin iti biyag da tapno awatin isuda iti Dios. Masapol nga nalinisak, masapol nga dagiti kastoy tapno di kasta awatin na iti Dios, which is wrong. Aya. Aya. Mabalin mo ti umasideg kini Jesus ita. Awan iti anyaman nga panagin ko kuna. Come as you are to the Lord. Kahit nakangagbiag nga adaan iti baro nga biyag. Kumusta ka kabsat? Agbibiyag ka kadimotlaan nga adaan kung napabaro ito biyag mo. Nung nangrugi kan nga sumusurot kina Jesus, rinugyan mo ten kakabsat iti Dios nga mga ramid iti barbaro nga biyag ken ka. Ngem, nung nagsubli ka iti dati nga taray iti panagbiag mo, nangrugi manen ayatek nga kabsat nga naging tagabo ka kadag iti basbasol. Kasla ka lang nangiyunag iti tunilada nga basbasura dita uneg iti napintas nga pagtaengam. Aya, itaeng man tabiyag mo iti daytoy nga aldaw kabsat. No ibagbagam nga sikaket maysa nga namati, nga sikaket sumursurot ken ni Jesus. Anya dagiti banag nga birbirukam ditoy lubong kakabsat. Banbanag kadi nga pakaidaydayawan, pakaitantanukan iti Dios, wenno pakaidaydayawan dayta bagim. Amumot laeng kadi iti Dios. Saan lang nga gapo iti kinasirib mo didikit ti adda nga mapadpadasam isuna iti naldaw-aldaw iti panagbiag mo ay atik nga kabsat. Agbibiyag kamot lang kadi iti barong biyag. Awan mulit na, awan pakapilawan na. Iti anyaman nga basol nga awan iti anyaman nga basol. Well, we are not perfect. Yeah. Ngem adda iti kabailan tayo nga manglaban, overcome kadagiti kakabsat. Ay atik nga kabsat, nasayaat launay. Kakitaem ta biyag mo. Makita tayo iti biyag tayo kabsat ita kas ken ni Apostol Pablo. Adda nga agrukruknoy iti panangidalan iti Dios ken ka iti amin nga kanito iti panagbiag mo. Tano daduma iti problema, hantay gamin nga iyalaw. Hantay gamin nga no daduma iti luganan ti hantay gamin nga palubusan ni Apo Dios nga agtigna iti biyag tayo. Kakas lang ay limitaran tayo iti panagtrabaho iti Apo. Hanggang dito ka lang, Lord. Ako na yung bahala sa iba. Siya akon iti bahala. Kada remaining nga oras nga panang klase ti panagbiag ko. Haan ka kabsat. Kung nagkaroon nga interesado, iti Apo, iti partial nga panagbalbaliw. Kaya't ni Apo Diyos, iti nananay nga panagbalbaliw. Umot ni mapukaw ka na tayo kakabsat. Intuno idaton tayo, dagiti bibiyag tayo. Kaya iso ti kapintasan, iti daytoy nga gundawa, iso daytoy panangipaay tayo. Iti Dios, dagiti bibiyag tayo. Kung nagkaroon, adda, iti namnama, intun ited tayo, iti biyag tayo, iti Apo. Hantay nga mo ti pasama kalag iti bibiyag tayo. Hantay nga amuno katno na tayo nga alaan. Ngem kapintasan kakabsat nga intuno alaan tayo kuma ket masarakan tayo dagiti bagbagi tayo nga faithful kini Apo Dios matalek iti Apo. Aya ket nagpintas launay
nga iti may isang nga testimony, iti may isang nga inang kayo iti kalman. Well, after that mga gantay ka kabsat nga kuna na jayaten na nga asawa na nga numampay iti biag na idi ket against iti panag-aramid na dati nga ina ngem idi dumteng iti aldaw kas laki ni Apostol Pablo kakabsat nga tinignay iti Apo nagtrabaho iti biag na ket na in love iti Apo sakbay nga innala na kaya ket hantay kumamot nga urayan dagiti kakabsat adda dagiti wagas ti Apo no daduma kaya nga agaramid iti pamuspusan tapno ti kasta agsubli tayo wenno mapantay kayo kuana kas kuman di napasamak kanya kakabsat well hanak mo nga backslider yung calling mo dahil kakabsat nga adda pa inuray ko pa ilaan nga adda napasamak kanya aya nga natukol da iti sakak nga tinagak iti 46 feet tapno agres pandak ayan ti calling ko well mabalimot nga well hambot nga I mean naduma-duma ti pasamak adda iti wagas aramiden na amin nga pamuspusan ti Apo tapno ti kasta mapan ka kenkwana aya ket adu nga gundaway iti itid na kada tayo ya ngem no hangka pa nga nag-respond aya choice mo da jayen kay kausat ngem ibagak ken ka never na nagbabawi iti panagserbi ti Apo aya hanak awan iti panagbabawi iti panagserbi iti Apo amok ken pa-check nga addaak iti nasayaat nga ima ni Apo Dios iti daytoy nga gundaway yes no apay mapagbalbalag yan tayo dagiti nga dadagsen problema panrubok iti biag gapo kini Kristo kakabsat awan ti kabailak nga mangsaranget kadagiti nga dadagsen problema nga adda kada kami no saan nga ni Kristo laeng ayat nga kakabsat ulitet awan iti mapukaw ken ka into no idaton mo nga sibubuo dayta biag mo kini Apo tayo nga Hesus Kristo kakabsat kitaan tayo di kabibiyag ni Apostol Pablo mabaling nga saritaan nga nagrugitak na tao nagado nga basol ko kastoy kasjay kas di nakadado ni Apo sa nga pilipilyen as long as you repented ayan nagbabahawi ka kini Apo dos inawat mo nga manubutkin mga isalakan nun siya asino ka man kakabsat awaten na ka nga si pupuso ti Apo ket i-welcome na iti pamilya na aya iti pamilya tayo nga kas namati ken Kristo madaydayaw iti Apo wag mong sabihin na napakasama mong tao nakarugrugit ka nga tao aya ni Apostol Pablo kitaan tayo kuda killer da kita dagiti believers iti ngem iti amuan na ni Apo Jesucristo aya anyan nga nagsaya at kakabsat so nga kung nagkaroon tayo imay ni Apo Dios tapno biyagen na dagiti natay haan nga nga haan na nga palintigan kadagiti haan nga nalinteg kasi kakabsat iti kuana well agyaman tayo iti daytoy nga gundaway manen kakabsat iti daytoy nga nasasao ti Apo nga isumanen iti nang pabilig kada tayo iti daytoy nga aldaw ket sinanamak nga iti naadal tayo manen iti daytoy nga gundaway well kas kinunak na tayo makangeg tayo iti testimony iti maysa nga inang tayo nga manipud iti San Jose Santiago City so that the first nga nakaamuak nga dagay iti San Jose iti Santiago City well dinggin tayo garod iti maysa nga ina tayo nga nabayagan nga dumdumngeg diti 1143 DZMR iti na dumadung nga programa kang runaan na iti nga programa ti agsapa anapnuan iti namnama dinggin tayo garod kakabsat ni Lola nga Virginia duldulaw iti testimony na Brother Joshua. Siyak ni Virginia Duldulaw, taga San Jose, Santiago City. Ang taon nak iti 87. Yung waray dati nga taon ko, haanak nga, waray dati nga taon ko, ket na kuak pala nga, anda pa lang mo tipigsak nga kuak, kasi ti Apo, ikikanak pa itipigsak nga, agtrabaho, nang runa nga, hindak pa'y malanganan iti agservikin niya na isulaangan ti kuak agyaman na kiniapo ta dati nga tawon ko ket nadanong ko nga oray no bakit akon ket adda pa'y latitid ni Apo nga blessings kanya nga oray no may sa nga agbibiyag may kukwak may remedyo klata mo ti pinagbiag ko pinagdengdeng ay no iti bigata nagdengdeng iti kwati radyo iti DCMR kasla
rumagrag utiriknak nga numabalbalin. Kayat ko pa'y kiidi ka datay no, adag simsimba nga ko, inaldaw ng simsimba ak. Kasla nagimas nga dengdenggan ti pinagsasao. Ti agdengdengag ti sao ti Apo, kasla pumigpig sa ak. Ti programa ti DCMR nga dengdenggag ket tagsa panganap naman sa. Nanipata ko. Basta no, amin nga kwan. Basa dati versikulon. Ilis-lista kon, abaya kon dati notebook kwan. Lapis, bulpin kon. Na malipatak mo na kwa day kwa. Bagbagada ki, dublyak nga basbasahin. Adua ti makukwa mo ni maalag ka nanipod ide maagdengdeng nga kiti sa uti Apo dakkel ti nagbalbaliwak nga amin nga pinagpungpungtot ko ide amin na bisyok na ikat ko na kwati Apo na singpet ti Apo tano ang kamubibot kanya na uraan niya nga problema nga nadagsen dumawat kay ti Apo kasla lumagan nga hamong dibdib-dibon na nga problema adda ni Apo nga mangtultulong king ka yaman na kini Apo ta oray no bakita ko nga nasarakak ni Apo yaman naklaunay ta idiubing kami awan dagito ngam salamat kini Apo ta naabutan mi pa dato nga tawon nga naammo mi isona yaman na Alawen kakabsat, nagpintas nga testimony aya. Ori pa'y 87 years old, di ayatin tayo nga lola. Ay amoy ni Lola nga Virginia, mga 4 or 5 years ago, napanditoy. Ay ikailang basit nga, kung nakakabless po yung makapabindisyon kami ti buhay na ni, tibiyag na ni ina nga Virginia. 5 years ago napanditoy, ditoy Sefton, talagang binirok na kakabsat. Nag-rent iti tricycle, tapno mamamunak. Dati awit na nga masitas. Kapag December flower, in Bougainvillea, hampay nga uso Bougainvillea, iti kakabsat. Ket na inyapan na ditoy, nag-rent iso na iti tricycle. Ket katawa iti nakita na dadya Bougainvillea nan iso da kabsat tinagdakkel nga mula dita fire center dito sangot at tali iso dadya yung kakabsat. Ket makapabless dadya testimony na. Nga ori man pa iti kinabakit na hanpay nga naudi ti amin kakabsat ket amuna. Ket makitam dirag dadya sinaw iti rupa na nga makitam agserserbi ti Apo 87 years old kakabsat. Nga magyaman tayo ta inikan na ti gundaway iti biyag na nga agserbi iti Apo. Dumdumngeg ka man iti daytoy nga gundaway Lola Virginia itultuloy mo ti agserbi ti Apo. Ang kinggana iti maudi nga angus mo ipaay mo ti Apo taon ti panakalugi. Iti panagserbi iti Apo. Well, into bigat adda pa iti baysa nga testimony kakabsat nga intay manggigan ket gaputa kurang iti oras ta iti daytoy nga gundaway. No kaya tiyubot kakabsat ag testimony dumalaw kayo dito 1143 DZMR kakabsat free kayo nga dumalaw dito ito nakita tayo iti station tayo ket agkikita tayo in person dagiti kakabsat kedo nga innang ket dimalaw da iti Kalman. Agraman kini Sister nga Lily nga Joaquin. Good morning Sister Lily dita Quirino Province Ligaya. Good morning Ken ka. Bugis sa far center ko na ni Sir. Bougainvillea, Bugis. Okay, tama. Good morning ulit kakabsat kini Sister nga Lily Joaquin. Good morning. Iti panang dalaw na from England dati kakabsat ket nagmeet kami laing through this dating programa kadagiti programa iti DZMR. Ket nagkita kami in person di Kalman ket talaga enjoy mit fellowship. Kaya titarigagay namat nga may sakit makita na ni Pastora Joy ket naginiliw da piman. So dayaw iti Apo ket nakita na iti biyag ni Pastora Joy no kasatno na nga sinong bata dagiti karkararag tayo through Pastora Joy. Well anyway giyaman tayo ket ulit welcome kayo nga dumalaw dito 1143 DZMR at nagkikita tayo kakabsat. Good morning kada kayong maraming nga dakasibsiba iti radyo da dagiti buy-buy dito live streaming iti daytoy nga gundaway hangkuman nga mabasa dagiti mensahe yu kakabsat kini Sister nga Wilma Rivera. Good morning Elvira Apangan, Lina Esteban, nina nga Lydia nga Galang, Ma'am Teresita Malaguyo. Good morning Bobby. Kini brother nga Bobby Antimano. Good morning mit kini Ma'am.
Kini Ma'am Shirley Dumon, good morning. Kumpadre nga Alex, Fernando Ritua, good morning. Lenny Giev, good morning. Orepay kini Sister nga Gemma Basug, Reggie Ramos Rafael, Freda San, imbagag sa kinantilinda nga Melchor Valentin. Good morning kini Sister nga Luz Forbes Montimayor na imbagag sapa. Okay, kini Marisa Madriaga, good morning. Ma'am Rubilin Darok Agustin, good morning. Rico Aguilar Pagaduan, Lea Cabañeros, good morning sister. Jennifer Caro, Marina Dizon Regino from Hawaii. Good morning Pastora. Vivian Benavente, good morning. Kini Pastora Teresa Martinez, good morning po Pastor ko na United Mindoro Laitan, good morning. Okay, orepa kini Socorro Jacob, good morning brother and sister in Christ. And to you Pastor watching from Zamora Cabarugis Quirino. Ricapbel Tapat, good morning Pastor and family. Ma'am Lourdes, amen. Good morning, Pastor and Pastora Joy Marisa Madriaga. Yes, amen. Kilamer de Jesus. Naimbag agsapaya. Kini Ma'am Biron Rivera Pascual. Good morning, Sir Alex. Ang kabagan ni Pastora Joy. Pakibagam kini Ma'am Biron niya kan kanayon. Inaldaw-aldaw kung may karkararag isuda. Well, pununan di kakamsat. Kanayon na nga, iba i-mention tinagan nyo. Amoy yung gitarigagay yun kini Pastor Alex. Sir Alex, okay. Kini Sister nga Malu Napila, good morning Sister Malu. O repay kini Sister nga Rizalina Lamadrid, good morning. Dandy Milo, good morning. Sister Jinky Rakal, good morning po, praise God. Okay. Catherine Kinsay, good morning. Vicabil Tapat, good morning. Sister Ellen Lamog, good morning. Gemma Basug, Valentin Chumiko, Richard Esperanza. Kini Sister Jane, Pastora Jane, soon to be Pastora Jane Esperanza. Yes, good morning. Lugi man ng klase tayon, Pastora. Orepay kini Pastora nga Marcidete Magno, good morning. Rizalinda Madrid, Filamero de Jesus. Kini Sister nga Josephine Salazar Uton, good morning. Ma'am Robelinda Roque Agustin. Kini Ma'am nga Teresita Malaguyo, good morning. Kini Sister nga Judith Jimenez, matay-daya witi Apo. Lita Sanidad, kunana, have a blessed morning, Kapsat. Hallelujah, praise the Lord. Amen. God bless you more, Sister. Inspiring testimony ko na ni Ma'am Lourdes. 87 years. Kini Pastora Teresa Martinez. La Sister Martinez. Amen and amen. Thank you, Pastor. Iti mensahe manen. Iti dating aldaw ko na Pastor Alex Litwa. God bless you, Nanay Virginia. Ko na Ma'am Leonora Soloria. Blessed morning, Pastor. God is good. Amen. Gerald Kalantok. Sumawang. Morning, Pastor Lawrence. Listening here in Riyadh, Saudi Arabia. Una na more power to your program. God bless. Ingat kayo dito kakabsat. Kini Brother Gerald, kini gidi aming nga Ilocano, i-share mo kada gidi padam nga Ilocano tanong makang damat pimanti. Sasauti Apo, iti kinabisi na iti dahit ng lugar. Vernice Abra, good morning Pastor. Josie Ramos, amen. Blessed morning Pastor. Madaydayaw Ken, natantanok. Okay, good morning. Okay. Amen. Blessed morning Pastor. Madayaw Ken natanok nga talaga iti Apo. Italik tayo amin. Tayo iti panagserbi tayo kayo. Thank you Lord kuno ni Sister nga JC Ramos, Virgin Ramil, Medina Tess, kuno na Feli Canlas, good morning. Angie Aquino, God bless. Edwilin Mariano, good morning Pastor, God bless. Sa inyo po lahat na kada kayo amin nga dumdum nga kada gid sibsiba iti radyo da iti dayti nga kundaway. Yaman manan iti panakiadayo ti las 30 nga minuto. Madaydayaw iti Apo. Good morning Lawrence Salazar Nimbagal daw ti Miyerkules. Tinamnama, mangtatangar ken inanama. Lagi isa sa iti Apo, undasin nga balulit ti at palen. Nangyigan tayo ti programa, ti Agsapa Anapnuan Tinamnama. Lunes, ingat Biyernes, dito'y 11:43 DZMR. No addaman ti kayatyo ngay pakararag, ag-text kayo dito'y 0917-564-8388.